Sari kaham, joto Bru bongso rao no. Tala kau pherao le sraba, je BJP tangnai rao, IPFT tangnai rao, te CPM bo kma pong ye tangnai rao, tau kmang hala, je Motha tang tongnai rao pho, tala ulta se narwai khe bo nouhphang, nouhphang khe bo narwai bagra song ha. Bru bo Indian sung si ya, Chakma bo Indian sung si ya, Tripura bo Indian sung si ya. Tala CM nang no Bangladesh ni saka tha khe ate media rao ba yak le hla. Thangsa hingmo ni meaning no si ya khe bodei khe ye ja video ta snam. Bo de thangsa nrao. Jamatia bo waiha ya, buai, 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 buai bai se. Ha ni kau sa khe nung kau pa khai de, nrao bai waiha wai ni phih ni ya ba khe nrao bai communal violence ong nai. Ang sa wo ang di bidai msa sa tong. Nrao bai soi di tau di khe je khuphai mdi khe hing ya ye phruh khe tongnai hai chung no choung di. Chung choung ya. Chung pho ektang kha tong, mai chá tong, gyan tong sei. Nrao kma khe mai chung pho asuh khe mai ou, nrao bsa mai chung pho asuh khe mai ou. Nung aro mai keha tui Agartala bahcha ye Bru bosong. Tai bo khe brekhe kau slái phi tha. Bru bai thu ni meaning le chung pho si ou, asuh murkho ya chung pho. O ake mchi chisa wo mma-mpha kau khoma kra sni ya bsa se. Thu hingmo rao pho si ya ong sanai, Bru hingmo rao pho si ya ong sanai, ta le mkoih paha hing ye sisti Bru bsa no pho sa le. He aro mi ang nang no kau ma kchaih ou. Chung pho murkho ya. Thu ni pronunciation bai Bru bosong ni pronunciation le chung pho asuh so gada bsa solong ye phi ya na le koi. Chung pho mchim le koi. Bodei khe samo waiha thaoh ya, woini thaoh ya. Bar bar, bar bar, bar bar khe bodei khe mo goti ya nai. Chung bai se jodi se nrao bai se chung thangsa hingmo, bodei khe sro nrao kau sa khe chini baoh wo thangsa ni ortho kroi. Chung nrao no nangkhruh ye tong, Tripura Motha wo chung nangkhruh ye tong. Bo si brouh ye se sing ye nrao no kaskam kai khaja yachaoh ye vote pai ri ye tong chung. Hing taoh mami Bru no kha khe Bangladesh ni hing sa phi tao nrao. Nung sangchouh media ongmai ya khou. Ong tong khe soili kma chao nao dei khe media ong mi naima jat brouh. Nrao slái se chari khaoh manage tong media ongnai pho. Bru wo pho. Chungba le jeba jat pho brouh saba a saja thou, jeba jat pho bo keha le bo kongthai bara jaba. Tiprasa thangsa ba, arbo takhu ni bsa mkhu ni nouhkhong ha hing di ba saja phi ya. Support khruh phi se, nangkhruh khaoh phi tong chung se. Video editing khe ya khosni ek number chayama, number one top 10 fight khe bo Jacob Debbarma ang sa nang no aimo FIR khe dang. 40 bosor jail ha rao ang. Ging khe hok balai thao aro mi, bo waiha ha ong khe, taba kokoing. Sanaima bo kaka sa le Bru le Bru bosong le se, thruh bosong se hing tong khe chung se pronunciation kro tong song ha. Tale saklai ni rao se mungha yang tham song ha. Bukma jama niyom nang ba. Sapai chá ya, chápai chá ya, khipai khi ya tang di. Ang no sao ha, ang no sao. Ha ni dose baro panji no khoma saing di. Are khe nung betha khokchi thanai. Kau boi kau sao ang. Ang tao ang tong Mizoram. Ang no phai ye rom phai de ang Damdei para tong Mizoram. Ang Bru, nis Bru ang. Bru hing khe ekta keha chouh Tripura tongnai, Mizoram tongnai, Assam tongnai, Bangladesh tongnai, Indian phathar tongnai. Jepho Bru hing khe Bru se, Bru bosong. Bru bosong sao. Ang nijer pho repeat khesni, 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 khesni ma kro phi na, khesni, khesni khe ang jang bai khna kha, jang bai khna khna khe khao. Thangsa ni meaning bodei khe ya kho do. Thangsa hing khe thangsa, je thing pho kaham pho chru, hamya pho chru, bo se thangsa. Bo ma nang khamai ya mani, bono khare, bono khe tuisa rao, klo sija rao, biskau tuisa rao khe goti ya. Bo sao. Tomi joto mma mpha chi Bru bongso takhu koha no pai oro no sao. Ai mung khe bo Dibidai, ai panji khe bo Msa. Ang joto mma mpha bongso sa rao no chini Bru jati khe betha khasa soha khe no khna ha. Aro mi chapha kropha pho, bini kau brouh lam brouh khe ya pho, betha khe khasa tamo no panda wo. Ang kau matha mai pherao jam sa, joto mma mpha bongso sa rao no khakchang ha. Ba sunai kau ma kathaoh rimo.